katusalusega vähemalt on pink kuiv. Ei saa puud puruks. Ja siis mingi peaks sööma midagi, meil on kaasas Eesti kaitseväe 24 tundi toiduratsioonid. MRE-t, kaks erinevat ratsiooni. Ja me ei tea, mis seal sees on. Jah, see teeb asja põnevamaks. Just. Ja siis seal peaks olema kohvi ja teed ja selle kohviga võiks kohvi tegeleda. On ainult ühe kohvi on, kell on praegu 11 hommikul. Suht vara hakkasin liikuma. Ja siis tahaks ju kohvi juua. No väga hea, kuiva puuga läheb nagu nalja. 200 väga mühtu, see on kõik juba. Nii, esimene tagumine. Tagumine. Raudselt tantaarne. Mõlemal siis Eesti kaitseväe kuivtoidu pakk. 24 tundi peab mees selle hakkama saama. Ja meie vaatame, kaua meie selle hakkama saame. Mõlemad suured mehed. 2-meetrised Eesti juba mehed. Vaatame, kas see mitu korda ja kuidas need kohvid ja asjad siin maitsevad ja mis siin kõik sees on. Mis ratsiooni number sul on? 1. No, mul on ratsioon number 4. Siis vaatame, mis seal vahet on. Ühesõnaga, tema on mu vend. Võtsin ta metsa kaasa. Eelmine kord käisin oma perega, naise ja lastega. Ja mis ma öelda tahtsin? Vennaga, Kristjan. Tegime siukse kokkuleppe, et me ei ole kumbki sõjaväes käinud ja kumbki me ei lähe ka sinna. Ja me ei ole neid pakke kunagi seespoolt näinud. Inspiratsiooni saime siukselt kanalilt nagu Wildlife Estonia. Tervitused Stenile. Ja tema on neid MRE vigased teinud ja siis tekis huvi ja kuna mul tuttavaid on, siis sai selle endale sebitud. Ja tegime siukse kokkuleppe, et kõik asjad, mis siin sees on, me vähemalt proovime. Sellepärast, et mina näiteks siis ei ole magusat, aga ma tean, et peaks olema mingi müsli ja mingi šokolaadid sees. Nii et siis... Ma pean pool metsa põlema. Et siis tahaks kohvi saada, kohe varsti peaks vesiga hakkama käima, siis vaatame, teeme lahti. Jah, ma ei ole mingisugune suurem asi müsli sõber, aga šokolaadi müsli. No, see on siis ilmselt hommikusöögiks, jah? Jah. Paneme nüüd laastama massi laiali või? Jah. Perri. Krevettidega müsli või? Sinu lemmik. Prügi kott, väike minigripp. Šokolaadiga, normaalne. Best kohvi, seda ma hakkan kohe jooma. Kakaojoogi pulver. Sool. Tikud. Rosinasegu, nüüd ma viin oma naisele. Ta on meeletult suur rosinafänn. Noh, tegelikult ta vihkab rosinaid. Nii, ilmselt see on siis tume täistera rukkileib. Siis mina sain kanapasta koore kastmes. Kanapasta. Näh, ilmselt see ei ole küll vapeano, aga... Hakkliha kaste kartulitega. Ja tuunikala. Mega hea. Sina kala ei söö, jah? Tuunikala on okei. Siis siin on jah, tikud, energiajoogi pulber, pipar, see on näts, lapid. See on see energiakeel või? Ma olen täie kuvitanud, mis asi see on. Paad pauga ära, siis paad jooksta Tallinnasse. Aga ma panen need asjad praegu tagasi ja siis räägi, mis toidud sul on. Okei, mul on vürtsikas risotto. Sa sööd vürtsikat, või? Jaa, ikka. Rannarootsi kartuli puder rihapallidega. Rihapallid. See on hea. Ma olen suur rihapallide fan. Täistera rukkileib. Konservis, teeme lahti või? Vaatame korraks. Okei. Ja mingi kana stewed chicken ham. Mingi kana, ma ei tea. Leib nagu leib, jah. Ühesõnaga kana, midagi.
nagu tee kotika. Jah. Ilmselt noh, puru kohvi on pandud koti sisse lihtsalt. Liidi kaas andi selle saba, lähme viime lõhke peale selle veel. Muidu ei saagi kohvi. Peaks ju siis, kuna me leppisime kokku, me kõik asju proovime. Vähemalt proovime, kui ei meeldi, siis on prügikast. Siis peaks selle müsli ka tegema hommikusöögiks ju. Jaa. Aga see käis sojaveega või? Ma isegi ei tea. Tusikas. Tõeta. Mega hea lõhkmine. Saepuru ais ju. Ma tundsin küll marja lõhkmine. Seal oli saepuru. Ma tunnen siin šokolaadi. Täitsa keemast ei pea laskma seda. Ma pean sul ise valamas, siis on tuline. Ma ei tea, palju seda panen peab. Pane natuke. Põhja peale sipa. Kui ma ei tea, kui tehti laustub ära, võib ma ei tea tehti. Vahti ka. Seda peab olema kaua, oot sul on lahti see. Seda ei ole kiires kaua, see seisnud peab või. No ühesõnaga, lasta seisab siin. Miks näeb? Aga mis siis see oli? Sul ei ole siit, kus see on ikka või? Nagu kindel. Proovime või? Proovime. Lõhk on küll siuke, et pressitud saepuru laat. On jah! Kõige hullem ei ole, lõhk on küll siuke. Jaa, jah. Täpselt siuke nagu puidu tööpa klassis oleks. Siuke tolmu ais on. Tahtsin teada, mis asi see on. Energiakeel. Ja tegin selle lahti. Ja hommikul on energiat vaja. Siin siuke... Oi! Pritsis kema. No, räme magus proovi. Mille ma seda või mille peale seda peaks panema? Küpsise peale või? Leiva peale. Maitse isenesest, kui selline, ei ole halb, aga ta on niivõrd magus. Äkki on mingi veega lahjendada paras või seda. Kuuma veega näiteks, siis nagu sulab see suhkrum lõks ära vaata. Mina avasin vahepeal mingi cranberry on, mis asi? Jõhvikas või? Ei ole. On ikka, jõhvikad ongi, jah. Üldse ma ei taha seda rosinat jõgu puutuda, aga jälestan rosinat. Kuule, need jõhvikad on küll päris head, ei ole liiga magus, ei ole liiga apu. Nagu kummi kommid, aga teiega paremad. Aga ma arvan, et meie müsli on juba valmis saanud. Proovime, mis asi see endast kujutab siis. Ja lõhn on šokolaadine. Kõlu müslil on. Hobuse talli saate nagu sõevad ka kaera ja suhtes. Müslist on asi kaugel, see põhimõtteliselt nagu pudru. Peab maitsem noa. Tegelikult süüles ei ole halb. Täiesti söödaven. Tegelikult ei ole halb, jah. Maitse minu, ma ka maitsin oma. Ootsagu. Sõnne. Üssend, kui šokolaadine. Ja selge on see, et ma seda lõpuni ei söö, sest ma ei söö magusat. Ühesõnaga. Müsliga on nii. Ma arvan, ma teen siia hoopis siia otsa praegu. Tuunikala või leiva endale. Noh, see tuunikala nagu tuunikala ikka. Ja tuunikala on väga hea asi. Süte peale siit. Ma juba tegin endal lahti. Mis see nagu kujutab, sest nii palju kui mina oma elus olen kakaod joonud, ma olen seda teinud piimaga. See lõhnab täpselt samamoodi nagu su müsli.
ka piimaga joonud kakaot. Nagu kuumeega ei olegi. Energiajoogi pulber. Ananas, mis maitseks sul on? Sidroon. Oh, väga hea saab jälle vahetada. Kõlab hästi. Kindlasti oleks mingi kaseeritud veega palju parem see. Võib olla, aga ei jõua neid asju nii palju siia metsa kaas tassida ka. Lõunasööka, teeme. Oota, kumb siin omal? Kartulipuder või? Mul on atli ja kaste kartulitega ja kanapasta koole kastus. Ma arvan, et kuna me ei ole siin, me oleme siin ikka juba päris mõnda aega olnud. Äkki me teeme kõik mõlemad soojaks ja proovime mõlemaid natukene. Okay. Jääb järgi siis jääb. Atli ja kaste kartulitega. Eks soojana näeb vähe parem välja. Kanapasta koorekastmes. Kartulipuder liha vallidega ja vürtsikas risotto. Toidulõhna tuleb igast ajas. Jaa. Saaks kahvi tooma äkki. Kena särin. Nii, toidud sai vist soojaks enam vähem. Mm-hmm. Kristjani riis või see risotto läks. Läks küll tagasi, see oli veel jahe, aga või leige. Aga proovime siis, ma proovin nüüd kanapastat koorekastmes. Mis ta endast kujutab? Minu olen see kartuli pudru liha pallidega. Aga muidugi kodutoiduga, noh, ei enna võrrelda konservitoit on konservitoit. Mm-hmm. Ja ta ei ole halb. Räidib, et see siuke vedel on nagu põradi supp. Mm-hmm. Oh-oh. Võtsid tulevad. Mis te süüa on? Panke mulle ka. Tere? Ehti ujumas või? Utsu rõisku märg. Aro tule siia. Tavais. Kus ma ehmatsen tõis? No, hullult kiire tulevada. Nume šokolaad. Kafeiini ja guaranaga. Peale soolastoitu läheb ikkagi magus, kuna me lubasime kõik asja proovida. Mm-hmm. Mina, kes magusat ei söö, aga proovime ära. Selle asja, et ma viin naisele. Üpriski hea šokolaad, tume šokolaad. Sul näe, jah. Sa võib minu oma kõik tükki võtta või tahad, aga mina, noh, ma räägin, ma viin need. No proovi. Oh. Ma ei taha proovida seda. No. Ainult minul juhtuvad siuksid asjad. Käsi kastet täis, ma ei tea, kus kohas see tuli. Õnneks on siin uhked lapid. Siis on proovimata veel rosinasegu. 100 grammi. Rosin sultan. Mm-hmm. Kuivend kärakas. Aga proovime siis. Ja. Oi, blää. Aitäh. Blää. Tahan proovida sama seda energiakeeli. Vaatame, kas ta tõesti käib kokku veega või keegi targem võiks öelda, mis see siis on. Millest ma rääksin? Lihtsalt. Ma ootasin seda, ma ei öelnud midagi. Jaa. Siin teades, et see täiesti tavaline. Nagu jälle see nagu sportjook, see mida me enne jõime, aga... See on parem kui see sidrun on liiga siuke sidrun, liiga hapu.
aga kas see on mõeldud nii tegemiseks või mis sellega tegema peab, seda ma küll täpselt ei tea. Aga kokku koristame laua ära, viime asjalt prügikasti ja siis hakkame sättima. Kui siis lõppkokku võtta sõelda oskame? Suhtsid okei oli tegelikult, või nälga ei jääks tegelikult. Jah, täpselt. Et noh, ma ei tea, kui maitsvad nüüd on, aga kui sa oled ikkagi näljas nii öelda või kõht on tühis, siis läheb küll. Jah. Et kohvi oli hea. Ma sinu ma ei maitsenud. Mul oli tavaline niisugune Nescafe kolm ühes. Kakao oli minu jaoks jällegi liiga magus. Esimest korda tõin kakaod veega vist. Jah, sama. Aga jällegi joodav. Siis noh, šokolaadid, müslid. Ma ei oska kommenteerida, sest ma ei ole neid väga palju söönud, aga ma arvan, et inimesed, kes neid asju armastavad, saavad nendega hakkama. Ja neile võib maitseda see. Aga mis konservitoitu puutub, siis vist oli niimoodi, et mõlemast nagu mõlemal oli siis kaks konservi suuremat toidukorda ja nendest üks oli parem kui teine. Jah. Et mul oli see pastarook oli maitsev, aga samas see kartuli jaakli ja kaste, et see oli nagu mingi naljakas vedelus, juhuke, nagu supi moodi juba. Ja sul oli see kartuli puder lihapallidega. Jah, see oli päris hea, jah. See risotto jällegi, ma ei tea. No ta ei olnud halb, aga ta oli juba kuiv. Jah. Ja aga samas nagu maitsed asju oli. Jah. Ja noh, tuunikala, nagu ma ütlesin, sellega ei saa mööda panna. See on hea ikka. Leib oli okei, sellega eriti koos. Sulle tegime kanakonservi, tegime soojaks, sulle väga maitses. Oo, see oli päris hea, jah. Ja. See on jamm juba, mul läks meelest ära. Näe, su sõbrad lähevad selle ees. Koera. Ma arvan, et võib rahul jääda, et pole ära midagi. Noh, mul ei ole jälle võrdlusmomenti teiste riikide MRE-dega, aga ma ei osanud sellest midagi oodata, nüüd sai ära proovitud ja täitsa okeid on tegelikult. Mm-hmm. Ja siis on vist kõik tänaseks. Ma arvan küll, jah. Palju õnne Eesti Vabariik ja mingi loodusesse. Just.